Club Junta, building better Africa. Lero ndadzuka mochenjeza, kuchenjeza makamaka inu anzanga osauka, kunena kuti yafikano nthawi yokuti muzilirire nokha ndi ana anu. Ndinanenapo mbuyomo mayambiriro a chaka chino kunena kuti 2024 lo tiona zinthu zoopsa, nthawi ija tsopano yakwana. M'Malawi munomo, abale anga, ndikuwuzeni, muli mavuto woopsa, ndipo ngati mukuona kuti omudalira akhale wandale, chonde musamudalire wandale. Andale ndi woopsa. Andale amakufunani inu anthu osauka nthawi ya mavoti. Ndipo dziwani kunena kuti malemu Lucius Banda adayimbapo nyimbo yonena kuti anthu andale ndi mizu yakachere, amakumana pansi. Mukawatenga mavuto anu, kapena tikawatenga mavuto athu ndikuwapasa anthu andale, adzatikhumudwisa, chifukwa anthu amene wawa ndi amene ifeyo timadalira kwambiri kuti atithesera mavuto athu, ndi amene timadalira kuti malamulo akhoza kumapanga okomera anthu osauka. Koma nokha mwazionera nokha kunena kuti anthu andale zambiri zija amangonena, makamaka ikakhala nthawi yoyandikira kumavoti. Motere kuti chisankho chimenechi cha 2025, musamale inuyo abale anga, inuyo abale anga makamaka osauka, musamukhulupirire kwambiri wandale, chifukwa nthawi yokuti inu mufunike tsopano muoneke ngati ndinu azungu, muoneke ngati ndinu mabwana, ikuyandikira tsopano. Panopa kwapangidwa mapulani woopsa, mapulani aliko ochuluka kwambiri, ndipo kutuluka ndalama. Panopa tikunena pano, MCP yakonza kale pologalamu yogula oyimba ambirimbiri ndi cholinga kuti aoneke kuti iwo ndi abwino, komanso asukire mbiri yawo imene ili yoyipayo, imene Amalawi akukambiranayo, imene Amalawi akuona kuti MCP idachitazo. Ndipo agula anthu oyimba, agula anthu opanga zisuzo, agula ngakhale anthu ena ake ngati atola nkhani. Muziwe kunena kuti kuli mapulani amene, ndipo kutuluka ndalama zoopsa. Ndalama zinazi, abale anga, mukuyenera musamale nazo. Mukuyenera muzizifunsa kunena kuti, kodi nthawi yonseyi timavutika ifeyo kuno ku Malawi, ndalamazi zikubwera liti? Zikubwera chifukwa chani? Zikubwera pa nkhani yake iti? Muziwe kunena kuti satanic yalowa m'Malawi. Ndipo ukapusa iweyo amene ukulandira ndalama, iwe ndalama zimenezo ukhoza kufa nazo. Abale anga, ndikupempheni kuti muzikhulupirira kwambiri Mulungu. Pa dziko lapansi pano chida chachikulu ndi Mulungu. Ndipo mukapeza kathuta mbala kanu, pangani ka bizinesi kanu, mwina kozala tanaposi, kozala kabichi, kogulisa kanyenya, zitumbuwa, mukadye ndi ana mugone. Koma mukadalira wandale, muzasusa mchenga. Andale awawa si anthu abwino, ndi anthu amene amatifuna ifeyo nthawi yawo yamavoti ikakwana, ndi pamene amatinyengerera kumatipasa makobiri. Panopa ndalama kuboma kuzaphweka koopsa, ndalama. Ndipo kwa amene ali osusuka, thamangirani kuboma, kukuli ndalama za nkhaninkhani. Kungomuyimbira wandale foni kuti, "Inetu pakali panopa ndikufuna ndilowe muchipani mwanu," muona akukupasani ndalama. Kungomuyimbira wandale ndikumunamiza boza lina lililonse, akupasani ndalama. So nafuna ndikuchenjezeni, makamaka inu anthu osauka, kunena kuti ndalama zinazi ndi za satanic. Musamaone zimene musamadabwe ndi kuona zimene zikuchitika muziko muno. Muli zinthu zambiri zimene zikuchitika muziko muno zodabwisa, koma simukuziwa kuti gwero lake likuchokera kuti. Gwero lake ndi la anthu andale. Yafikapo nthawi ija imene Mulungu ananena m'Baibulo kunena kuti izafikapo nthawi anthu adzakhala ozikonda okha, ndipo adzakhala okonda ndalama, adzakhala anthu osekeza chilungamo, akuchiona kuti icho ndi chilungamo. Yafikapo nthawi imene ijaye muno m'Malawi. Ndi chifukwa chake atsogoleri athu atang'anidwa ndi kuba ndalama. Atsogoleri athu atang'anidwa ndi kuzilemeresa. Iwe ndi ine tilibe ntchito padakali pano. Iwe ndi ine kwathu ndikujiya. Ndofunika, abale anga, musamale, musamale kwambiri. Anthu osauka mufera za eni. Chisankho ichichi cha 2025, MCP yakonzeka kupanga china chilichonse, ngakhale ulo kugula zipani zimene za opposition. Ndipo ambiri mukhumudwa. Zimene mmayembekezera kuti muzione kuchokera ku opposition sizichitika, chifukwa kuli ndalama. Ndalama ndi gwero la satana, ndipo ambiriwa ndi asatana, agulana okhaokha. Akamapita m'misonkhano, inu kumaona ngati kapena akukamba zenizeni, koma atalandira ndalama, majezibelo amenewa aja oyimba amene mmaona inu kuti amatulusa nyimbo, nyimbo zokuyimirirani inu Amalawi, pakali pano pali pa ndandanda ogulidwa. Ndi ochepa amene ati akane kunena kuti asapereke mwazi wa anthu osauka muno m'Malawi, koma ambiriwa muwaona alandira ndalama ndipo kutuluka nyimbo, ndipo kukhalatu zosekesa kumanena kuti, "Aa, inu awawa si awa anatulusa nyimbo yonyoza Achakwera, leronso akutulusa nyimbo yotamanda Chakwera?" Mungoziwa kuti ndi satana, mphamvu ya ndalama. Ndiye ifeyo tikamazuka, tiye tizimudalira Mulungu. Tikamazuka ndikumadalira andale, ndanena kale kuti muzadya mchenga. Pakali pano kuli mapulani okuti sanachitikeponso muzisankho zonse. Ichi ndi chisankho choyamba chimene kuti kuchitike zinthu. So kairo tili ndi opposition yofoka. That is why even in parliament muja samayima ndikumalizuzula boma molimba mtima. Tili ndi opposition, ambiri ya opposition amalandira ndalama kuchokera ku boma. Ichi ndiye ndi chilungamo chake. Zipani zambiri zizimakapasana ndalama ndi boma kuseri usiku. Inu kumaona, kumaona ngati anthu amene wawa sali limodzi, koma ali limodzi. Andale ndi mizu yakachere, ndipo sibwino kuti tiziyadalira 100%, chifukwa ine sindikuonapo chanzeru. Tinkaona ngati mwina a opposition abwera pamodzi, koma ayi. Pakali pano pali a opposition ena, zipani zina za opposition akudya ndi boma, akulandira ndalama kuchokera ku boma. Ife tikamakhala ndikumaona ngati iwo akudana ndi Chakwera, akudana ndi MCP imene imanenedwa kuti ndiyokuphayo, koma ayi ndithu. Koma ineyo, ine ndi chaka chino ndaona zambiri, Mulungu akundionesa zambiri. Koma ndikulimbikiseni, abale anga, kuti lilipo siku limene tizanjoye. Mulungu wathu, Mulungu wathu ndi okonda ndipo sanyenga, amanena chilungamo. Siku lina adzatibweresera mtsogoleri kuno ku Malawi amene adzapulumutse dziko lonse. Tiyeni tizipemphera m'manyumbamu, kumugwadira Allah, kumugwadira Mulungu na malenga, chisumphi. Tizimugwadira amene ujayo ndi kumulambira. Tsiku lina zinthu zathu zizayenda, makamaka ife anthu osauka. Ndichenjezenso inu anzathu amene munachokera kunja, ma Burundi. Pakali panonso boma litaona kuti ladyaidya ndalama zanu, atakulandani makontena, atakulandani mbewu zanu, atalanda magolosale, atatuma achinyamata achipani cha MCP kukakulandani ndalama musalimamu, pakali panonso akufuna ayiyambe pologalamu ija kawiri, chifukwa aona kuti ndalama za kampeni zaachepera. Ndiye muona posachedwa pompano Pepe Kale ndi gulu lache ayambanso kuzunza ma refugees, ayamba kuzunza ma Burundi, ayamba kuzunza anthu omwe aja aja ena ana apasapo soka aja, ayamba kukuzunzani. Iyi ndi pulani imene akonza ndi cholinga kuti atolere ndalama, ndalama za convention, not convention, koma ndalama za zisankho. Kutero kuchiseko cha apana afuta atapita ku Khrisimasi ndikumakapanga matama, kumakhala ngati ndi a ndalama, ndalama za Maburundi atapenga nazo. Ndalama zija zatha. Ndalama zonse zimene anatenga ku Rwanda zija zatha. Ndalama zonse zimene aba zija, ana aba zija zatha. Pakali pano akufunafuna zina. Ndiye njira yake yopangira zimenezo ndikupeza mashopu a Maburundi, kuzunza Maburundi, kuchita deport Maburundi ndi cholinga kuti alande chuma chawo kawiri. Ndi soka lalikulu, tidanenapo mbuyomo, ndi soka. Lero ndi aja anakaphwasamuka ku convention chifukwa cha madandaulo a anthu. Anthu akamakudandaula, munthu umapeza masoka. Ndi apapa mwina akusowa pofera, akatenge masoka ena kulandanso katundu wa anthu osalakwa. Kwaona ana Amaburundi akulira, azikazi awo akulira, akusowa zakudya chifukwa cha boma la nkhanza, atsogoleri a nkhanza, kumangofuna basi kuba basi. Wina nduyu ali ku ungayi, angopempha zopangisa manyazi, kumangopempha maiko pakana kumathawa, kumanena kuti tamuoneni na mapempha akubwera. Bambo wanzeru amaganizira za nyumba mwace, sapemphapempha. Koma kunoko ku Malawi kunoko, aye, andale afika popempha mochitisa manyazi, ziko lochitisa manyazi. Ati zulozulole anali ndi meeting ndi president wa ku Mozambiki kukambirana ati za Miombo Forest, kuti ati asilikali akuno awa ndi akhala ngati pamaso ngati asilikaliwa, koma ali azilonda, ati azipita ku Miomboko azikayang'anira forest. Tikunenatu president uja anali konkuno mawiki apita aja wa ku Mozambiki, paja anabwera akupasana ma certificate, madigiri yawo pa Chancellor College. Lero liso akakumana kuunga kuja kukambirana kuti ati alonda akuno azipita ku Miombo Forest, yeti tili ndi ma forest yathu kunoko ngati Chikangawa. Ambiri inu mwina simmazi wako, kuChikangawa ndikuja kunagwa ndege, kunafera Chilima ndi anthu ena kuja. Kumene kujako tili ndi forest major ya Chikangawa, koma palibe amene amayang'anira forest yathu ngati yazala nyama, palibe amene amayang'anira Michiru, Mulanje Mountain, palibe amene amayang'anira. Kusonyeza kuti tili ndi clueless leaders amene samaganiza, amene amangofuna kumapanga zinthu zosangalatsa azungu ndi maiko ena, yeti anthu awo m'muzi mwawo anthu akuvutika kwambiri. M'Malawi munomwe anthu onse a m'mizi akuzunzika kopsa, koma atsogoleri athu asankha kupanga zowakomera iwowo. Asankha ngakhale olo kuti kungosisa chimanga chimene chimanga, chifukwa iwowo akufuna kuti inu muzipempha, mukhale anthu opemphapempha, azikutapirani chimanga, pakana kukachita launch program ya chimanga kumwanza, kunena kuti host ndi wakuti wakuti, speaker ndi wakuti wakuti. Osamangogawa bwanji? Osangotenga chimangacho ndikumakagawa bwanji? Koma pakana kukachita launch. Muziwe kuti tili ndi atsogoleri omvetsa chisoni kuno ku Malawi. Ndiye ndinafuna ndikuchenjezeni abale anga kunena kuti nthawi yakwana ija ndimakuwuzani ija, kunena kuti musamalire ana anu ndi miyoyo yanu. Muona zinthu zoopsa muno m'Malawi. Tiona zinthu zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Tikunena pano, ngakhale majaji aku High Court ayenjezeredwa ndalama 41%, komanso anena kuti aliyense azigula chani, azigula galimoto yopanda duty, azikangogula basi ya mtundu wina uliwonse. Mungoziwa kuti tikuyandikira zisankho, ndipo zisankho zimenezi, inu a opposition, popeza mukupasana ndalama kale, musamalire kwambiri. Zisankho zimenezi mwina zikhoza kuzakhala zisankho za blood, zisankho zosayenda bwino, chifukwa anzanu akukonzekerani kwambiri. Tafasa ifeyo kwambiri, a opposition mwafasa. Kufasa kwanu ndi kusagwirizana kwanu ndi disaster ya 2025. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.